Salam alaikum, marhaba bikoum à saveur méditerranéen. Bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec saveur méditerranéen. Aujourd'hui, on va faire un genre de sablé marocain. غريبة أو الهبيلة. اليوم غادي نديرو الهبيلة والبهلة ولا البهلة مهم. حنايا الجهة ديالنا أنايا مدينة وجدة كنقولوا الغريبية الغريبة. غادي نبديو على بركة الله. بسم الله. غادي نحتاج 100 غرام تاع اللوز مهرشم. كتجي لذيذه هاد الهبيله ولا الغريبه كتجي زوينه. On va avoir besoin de 100 g d'amandes, 100 g de graines de sésame, 100 g تاع الجاجلان انا حمرته وهكا وجدته كامل ما طحنتوش، و100 g تاع اللوز اللي انا حمرته وطحنته. Les amandes que j'ai fait griller et j'ai mixé, pas trop gros, pas trop petit comme ça à peu près. On va avoir besoin de 200 g de sucre glace. غادي نحتاجو 200 g تاع السكر glace, 200 g d'huile, 200 g تاع الزيت نباتيه, 50 g de beurre, 50 g نتاع الزبده. خنيش هاد الحلوه 700 g نتاع خميره هاد الحلوه, 17 g نتاع خميره هاد الحلوه, 17 غرام عفوا 17 غرام تاع الخميره نتاع الحلوه, واحد شويه الملحه قريصه الملحه, 500 غرام دو فارين 500 غرام فرينه. On va commencer par le liquide. On va mettre le beurre, نديرو الزبده, l'huile, 200 غرام d'huile, 200 غرام تاع الزيت, 100 غرام de graines de sésame, 100 غرام تاع الجلجلان حمرته, 100 غرام تاع اللوز, 100 غرام d'amande, 200 غرام de sucre glace, 200 غرام تاع السكر glace. On va mettre un petit peu de sel, غندير شويه د الملحه. بسم الله. On va bien mélanger. On va rajouter la farine petit à petit. حنا غنزيدو الفرينه بشوي بشوي. انا عندي 500 غرام مي غادي نسيي ندخل بشوي بشوي ونشوف. كتجي زوينه, كتجي لذيذه هاد الهبيله, كتجي رائعه. On a استعملت 500 غرام فرينه, 500 غرام de farine. Maintenant on va rajouter la levure. غنزيد الخميره الحلوه 17 غرام, 17 غرام. On va bien mélanger. Moi j'ai préchauffé mon four à 180 et j'ai juste allumé par le haut. Je vais pas mettre en haut et en bas, juste le haut. انا شعلت الفران ديالي وخليته شاعل غير من الفوق على 180 وغير من الفوق, وغادي نديروها طيب ونبقاو نحضيوها. On va la surveiller la cuisson. Normalement ça met 30 minutes, mais nous on va surveiller la cuisson. Regardez, elle est comme ça, on dirait le harcha, mais non, c'est pas le harcha, c'est le ghoriba. Faut pas avoir peur. Ça va bien se mélanger. Après on va bien former des petites boules, ça va bien se former. C'est l'astuce pour qu'elle soit bien éclatante, pour qu'elle s'éclate au four. انا كندير لها هكا, هذا هو السر ديالها. كتجي هكا مرمله باش كتجي مطرطقه في الفران. ها هي. انا وجدت واحد اللاطه هنا. moi j'ai préparé un plat avec un pied sulfurisé. je commençais à former mes petites boules. Vous avez vu, elle se forme très bien. Après, on va disposer. Et moi, je vais continuer comme ça jusqu'à que je façonne le tout. أنا غادي نستمر هكا حتى نساليهم كاملين, ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالها. صافي أنا ساليت البهله ديالنا
ساليتها غادي نديرها طيب. عفوا قبيله قلت لكم 50 غرام تاع الزبده، لا 100 غرام تاع الزبده اللي درت في العجينه ماشي 50 غرام. صافي تبعين معايا 100 غرام، درت 200 غرام تاع الزيت و100 غرام تاع الزبده. Tout à l'heure je vous ai dit que j'ai mis 50 grammes de beurre. J'ai mis 100 grammes. J'avais mis 200 grammes d'huile et 100 grammes de beurre dans ma pâte. Maintenant ça y est, c'est fini. Je vais la mettre à cuire à 180. Juste en haut la chaleur, juste en haut 180 pendant à peu près 30 minutes. Et je surveille la cuisson. J'ai mis la chaleur juste en haut, pas en bas. أنايا شعلت الفران على 180. درت لها العافيه غير من الفوق. انا غادي نديرها في الفران حتى تحمر. نورمالمون هي كدير 30 دقيقه، ولكن انا غادي نص ساعه وانا غادي نراقب لا كويسون ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالها. ها هي صافي البهله ديالنا ساليناها، كتجي هكا، كتجي زوينه، كتجي رائعه. هانتوما طايبه من الفوق ومن التحت، هانتوما كتجي زوينه طايبه ومقرمله. Ça y est, on a fini notre غريبه. Celle-là elle est encore chaude. Je vais la prendre juste pour vous montrer, bien cuite. J'espère que la recette elle vous a plu. Si elle vous a plu, n'oubliez pas de partager et de liker avec vos amis. نتمنى من الله الوصفه تكون عجبتكم، وما تنساوش تشاركوا معايا، تشاركوها مع الحباب ديالكم وتبارطاجيوها وديروا لي لايك وتصيفطوا لي كومونتير ديالكم، ونتمنى من الله تعجبكم وتصاوبوها. كتجي هي سهله، كتجي لذيذه بزاف. هانتوما كتجي لذيذه بزاف. Elle est toute simple mais elle est très très bonne. J'espère que ça vous a plu et je vous dis à bientôt avec une nouvelle recette. كنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله مع وصفه اخرى جديده وسهله.